Ahakoa kāre rātou i te whakaae ki te kāwanatanga i te nuinga o te wā, e tautoko ana a Nāhinara i te whakahau a te kāwanatanga kia mau kōpare te katoa ki runga i ngā waka tūmatanui. E whai ana tēnei whakahau a te kāwanatanga i te whakatau a te Pirimia inanahi, arā ka heke iho a Tāmaki Makaurau i te taumata tū takarerewa tuatoru ki te taumata tuarua a te Rāhina. Anei rā a Eruere Rerekura. Ko te mau kōpare te karawhiu. Ki roto i ngā wiki e rua kua pahure ake nei, ki te wāhi o te 3 miriona wēnei taputapu i tukuna atu ki te hāpori puta noa ki Tāmaki Makaurau. Engari ko tāku atu ki te iwi, me kaua tātou e tatari. Making mask mandatory on public transport has been based on the best advice of medical and scientific experts, allowing us to reopen our economy a bit more while we continue to work to stamp out the virus. Ko te haumarutanga te mea nui. Ko te mea nui, tiakina te whakapapa, me manaaki tātou i a tātou. For those who are unable to run out and buy one, you don't have to. There are some really good videos online about making them out of what you've got at home without a sewing machine. Kei te whakaae hoki te āpitihana. Because if we recall 3 months ago, it wasn't a policy here in New Zealand, nor was it with the WHO, which is where we tended to get our advice from. So as we've learnt more and as that advice has changed, so our policies have changed and we're supportive of the public advice. Hāunga rā te mau kōpare e tautoko ana ngā kākāriki mā ngā iwi tonu e mahi hei tūtei ki ngā rori. I acknowledge that many iwi around the rohe will feel that they need extra protection. I also support iwi working with police and iwi and police coming to an agreement on how to support iwi to have that better protection of their regions. Ā, me mahi ngātahi me ngā āpiha, ā, me ngā pirihimana. Mā rātou, otirā, ā, mā rātou ngā pirihimana, otirā ngā iwi anō hoki, ā, hei āta whiriwhiri me pēhea ki roto i tō rātou ake rohe. Ā, he kōrero tohutohu tō te Minita ki ngā tāngata e mānukanuka nei te noho. He tini ngā ratonga hapori kei reira hei āwhina atu, hei, hei toro atu i ngā ringa ki ngā whānau puta noa i te rohe o Tāmaki Makaurau. Kua kōrero atu ahau ki iwi waho kē atu o Tāmaki, tena, toro atu tō ringa ki ngā uri o tō iwi ki roto o Tāmaki Makaurau. Hei te Taete ka pānuitia e te Minita Take Hauora ngā tikanga e pā ana ki ngā kōpare. Iriwiri Rerikura, Te Karere.